Mulai. Siap. Ada ya di kampung saya namanya Eja. Ubay. Ini dong. Iya. Jangan lari terus. Iya, iya dah aja. Namanya Ubay aja. Mm-mm. Nih Ubay nih kalau sama orang tuanya kalau minta duit tuh maksa. Pokoknya serba maksa lah, bandel lah gitu ya kan. Iya. Nah singkat cerita emaknya meninggal ya. Nah udah meninggal tuh nganter tuh ya kan kuburannya. Iya. Pas sampai kuburan tuh emaknya pakai cincinnya lupa dilepas. Nah ya kan karena saking takut sama orang-orang ya kan dipotek tuh jarinya ya kan diambil cincinnya dongin Marah kan? iya sama anaknya pulang ya kan katanya udah pulang nggak tahu tuh jam 12 terbangun dia Bang anaknya. anaknya aduh pikiran kali ya habis motek itu pulang terus ada suara tok tok tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben malam-malam Iya. datang set dibuka. Ibu. Ibu masih hidup katanya. Mari masuk masuk. Ya kan? Disediain makan tuh ya kan. Iya. Ternyata ibunya hidup lagi ya. Mati suri. Iya, ibunya. Wah, lahap tuh ya makan. Wah, ya kan. Saking lahapnya tuh jatuh, letak ininya, sendoknya. Sendoknya. Kan di meja ya kan. Iya. Turun tuh. Turun ya kan. Terus si Ubay itu ikut turun juga. Iya. Ambil sendok ya kan bantuin. Terus lihat. Nek, kok jarinya nggak ada satu? Iya nih. Gara-gara tuh gue kaget. Lagian ke gue